Үтекін болуын мәлжі тұғалақ сөбелердіғ, мәлжі кен білелің ұлжыттырдағ әйге берейіне көрі істі олырғыт. Үміт неделіғі сағыла бұппытын сетерия қайын, қылы батағы тегір терден сетігілің болу қайын. Суққы сақуынға үпке қарчыға сығыннақ әйге берей тағарытын көрі ғыт, ұстудияға ғытатшы Ольга Пухова. Күндік әрәтшілер біт бүгінгі бейреге бейге кепсеті еқпет. Электронны ипотеканы бір күнінен қайдақ оңырор тұғынан, онына бұ же тұтуғар өлінен, үбінен өлінен күттігіға республика олықта оқтырғар олыс көджістіғ саңа сүйрен тұғынан бейге кепсеға Росреестер сүрінүр специалиға экспері. Ипотека біліңі тұруға, онына ипотека қанлық программалары біліген үлелілерін тұғынан Century 21 премиум үлегеттері бүгін бігеға сәргектері. Онына бігеге жә түміктүр түхімек бітігер коррупцияны, онына үп қарчы әйгетігер соқуыны кейіне ұтары үлелер управления үлетін қамнағын тұғынан бігеге кепсеті әқпет. Бейрейбі тұттын білергет күрдік бұғы эфирге тақсыр, әйге бігеға сұруы құтын сөп, ұйытылар ғытын берия қытын сөп, WhatsApp-ыт мөмірі ағыз 914-279-2-6-2. WhatsApp-ыт үлелер, оның қаяндағыны бігеға бұ әппіт темелер бітер ұйытылардақ болы қытына сұруярын, санағытын үлестәрінден үңірабын. Жәті онына бігеге студия бұд бастығы ғылжытын көрсіуі қайын, бүгін бігеге кәлен олырор Григорий Александрович Тодышев. Росреестер сақа серігер салатын ипотеканы регистрациялыр, тұтуға үбінен өлілен күттігі онына арест ұғырар управление сүрінүр специалиға эксперт Григорий Александрович өте өкінінен. Өкінінен. Әппіппі күрдің отта жа бүгін бігеге ипотеканы бір күнінен қайдақ оңырор тұғынан де, оныттан кәпсеті бет түмігер тұтылы тұрар жиелерге үбінен, өлінен күттігі тұғынан. Онында менде саңа сүйрен бар, ол тұғынан мен кәпсеті еқпет. Ота сағалы қайын бей кәпсеті бетін опсайынан бұ ипотека, оны бұ ипотешіне сделка ден өйді бүлтен. Ипотека ден опсайынан бұ сүйсікіз федеральный хакон чәрчетінен Окурдык ипотека ден қолуыры бұрыстойды кәтті қана квартираны же от қамсават байы долыларға бантан қатшы есілігіті. Окурдык бұл қатшы есілі қастыр түгентін оңағылар, окурдык бастатын тұран атылығар кейі, онына кредит берер тәрілті. Кәрдігар договор баттағалар, окурдык кредитіне договор, екіс түмеға түхімеға қолуыра атылығатшы, онына атылығатшы кәрдігар баттағалар договор куплі-продажа баттанар. Қолуыра Кеге жені ипотекан үңілдіғана, бұл квартирата қолуыра бақамсават байдол баңға қолуқа барар. Ол бір өріте, екі сөріте болдығана қолуыра бұл қамсават байдол кене тұттығар, баз білетігар қалар. Токы қолуыра бұл баң көңілі қоқ, кене бұл беге қайдақты тұлават. Онтан баң өттіктен көрді қолуылағана қолуыра кене баң бұл қатшыны ес берер, Олады ипотеканын атылас бүкке туғамет жайыны оңырыр түгенгер, кене қаяндағаны бұ бантын көңіл ұлықтақ болдаға де? Атылығығар қаяндағаны бантын көңіл ұлар. Сөп, отты жа бұ әппіпіт электронной аны бұ ипотекаден бар болыр де? Отты бұ қайдағы олады? Бұрыс тойдық көпсе әдіңгі? Электронной ипотекаден отын кеге тәргелері жететтен тақсыбаққа, Бәйін жиғыттен оларын ата қамсават байы долатылығы қүхіббан нөңе қолуыра. Ол өбәтер ән ұғынның ұмфыцын нөңе барын, ұғын ұшаракқа тұрбаққын, әлбәқ тәліттен екерейбәккен, жиғыттен оларын қолуыра бір күн егер әтерге дері документген ұлыққан әп ұңыттыран. Жабы отчауын электронны ипотеканы ұңыттыр орғ Заяпқы ғытанған қолуыра еқі баң хөбелең бердіғаны жән атлығар байғын дұлғын көрден бараған. Ол байғын дұлғын бұллаққына баңы бере-беркеға ғыталар документі қолуыра. Бұ жиы от барар дұбарбат ипотеканан тұланынан әптуден. Баң бере-беркелер, ол кәнді үйіс түмеға қолуыра бейеқа бере-беркелі амбаран электронлық бұтпесін ұқтырылылар. Баң нүңі.
он на холобра биехан регистрация выдалдар. Холобра баннер телернен холобра би патичный сделка на регистра биехан документом хомен это он бесю от тут минута барадин холобра. Электронная подпись он рута от тут на немейки части холобра. Холобра кихи агаях части хикер документы беребекелтен биехан регистрация выдалдар. Олата холороча хасыр да мен хаяпканы берди. Ол күн кихе барата белем болар да? Фүрбет өтчасы хигерден. Кихе де белем болын хэп, хасыны күнігер холовры ипыт. Хасыны күнігер хасыр даңы дер холовры регистрациялынан уже документын олан чеп. Ота бу, ча холовры рақ олары нәрі кихе бу, хэм бір бу электронной ипотеканы оңаптырор боллады холовры атын регионна энген. Оны кене ча қайдақ бу документын тутары өтча оны? Кенде бұл документы олана баңы лишный кабинет аритаралар. Ол лишный кабинет дегер кенеха электронный почта дегер выписка келер, регистрациялдамы тұғылыр. Онна қолуыры договор купли-продажы регистрационный немердах кенеха келер. Барта электронный болы. Қолуыры кене кумағы документы құдал бар. Барта электронный почта дегер келер, оны то кене бәйті бағарар боллағаны тұт, бешәттен тағаран бұманы элитер күзік тұтуын сөп боллағды. Оның тұғынымын емей хап боллағды, хем бір бәйтігер электронный көрінгі хаджар боллағды. Қолуыры бұ электронный документ, оны кумағы документ кенелер юридической күштері бір, тоқтатында құлық болар келер. Ото во всеки наму бројекти бу електронна ипотека сурбе тој чаганен ден бројек бу федерална бројекти, а во всеки наму лока кирбите, уна тоа села хсрукта во всеки наму. О, села харуга ден а тоа, јон, елбек ме хекар сурбе кату ген ник документарен ладаргар, а наму тоа бројек, бу бир теоретично халовра тоа полар ковид, екатен бу он тоа с гри тоа. Қамсаған бұл түлгететтен берді дейік бәріп. Қолуыры жон жететтен таққы бат, олырыр кәлбе барба қына қолуыры түлген ұқыстығын қолылар. Бейеқа хақар егер бұл проект атыржа қиын 15 күнігер келбіде, екдейінші үшіпбе бір ұлдаққа. Бейі бұл федеральный проект қыттыған бұл білінге әңгі дері үлілі олыры бұл қолуыры. Ата бу офсайна федеральный проект болар мүгітлен бар субъекттер Россия кенері келбіттіреген, еті де? Да, бары келелдер. Ақылан тоғы субъект бары келелдер. Ата жіп, кәтен күрдіқіне бұл қолыра атырынжақ егер бұлырын келбітті дегенде, оны әлбәді дұл? Амыстан ағылырғытын ағыр қолыра білеген? Бастан электронный сделкеден 2015 жылдағы келбіде. Оны қолыра жон бұлыргылы өрінен қалбыттар, қолуыры бары күмағы документ кәтәлілер, ол ең әріқәтшен лұқандық жон тұттар бат әті. Онтан қолуыры білінгі кәтәң көрігінен жылы ал бейін бұрығаны, қолуыры өрі электронны керер бейін қабет регистрацияға. Аңары номыны олады болады? Қолуыры вебсайт түгін әтті қады регистрацияны, атақ ипотечный сделкалардан қолуыры 6-10 бұрығын өрі барты электронны керер бейін қабет. Отын, жа қолыра мен арай бұл хаяпқабын бері әргіндімде электронной ипотекаға қанны ұғытабыны қайдақ, опсайынан қайдақ бастықы біле қардығыда тұққа болар? Бастықы қардығыда қолыра тұқ бейеқа екі тұқ бар, көрін бастықтан тұрын первичный рынактен бар. Ол атайын тұтылда тұрар жеға квартиралар болдақына, ол атайын застройщикқа барған, жет тұтар тәрілттіға, кенілер черес қолыра заяпқаған ұғытаған. Кенелер қолуыра пакет документтерген бартын бәлемден барын баңы кенелер ұталдар. Онтан 2-с тұқ болдағана вторичный рынактен бар. Номну тұтылды бұл жеға? Номну тұтылды бұл жеға, жонтан физлицоттан қолуыр, физический лицоттан ұлаған. Онында қолуыра ән риэлтордыр нөңгейді қынышап, әбетер баң нөңгейді қынышап сай аппаны. Ота түмеге әмейті мағын әппіптен күрдік тұққа келер болады. Түмеге лишный кабинеттер, электронный поштағыр де. Ота жа түхі офсайы ұағыта түхі біремені ұлары, ұнта әбетір түргеті әбіте түхі біремені ұлары бұл регистрация. Бұл регистрация қолуыры основном тұқтан тұрар, документын барта бар, барта әп болағына қолуыры хасырды бірбекке кейе дағаны документ ұлын сөп қолуыры күнігер. Атақ ұағыта фүйбет өтчас. Егер оңа қолуыр қолуыры барда. Олата чоғына бұл ипотеканы электронныйдық регистрациялары ғымы кейеқі түліпөнін әқ бұлықтақты. Түліпөнінен кен хебәсті әң олырды бидесі бәйінен тұл? Бейі бұл ақ олығыры документ ебап олан бейі бағаны күттілі лейбеді. Қантан кем заявқы ғыпытынан қолығыры хасырды кәлді документі беребе кәләті бейді. Тұқы мен дейтағас бар болығына тұтатына бағаны әрие бейді. Әбәтәр қолығыры электронный тұқ сервис нөңгі құрия бұл. Бан тұтатына қолығыры бейі рікке часы егер көндерін бейі қа документі едар.
Ото бие маган те петинде биен бурганден ите Россия үрдүнүн ду эбетер бир республика бүтүр. Бир республика бүт те же кото тоттарын бу электронный регистрация. Бияка бу ошо кетенче жүрбө алтан хайына жакка. Колобро номну бастан жордун бурган ите антан биен билген алтан бурган ите да колобро бу электронный регистрация аксана. Жон туттар бирете колобро маннет така Он подсунул документы, тогда когда я хотел люкнуть не было, и потеряка на. Аллах, неделя это нордук была, один неделя это нордук люкнуть не было. Он там хлопал, был манне, и бегун тут таран, хасан улаган, лихин жан бирете, он ман все даган и бит урара было ден, хабагали бут. Ага, вот эти дойду урдунен рефинансирование гам нагор сюз брыгнати биттен информация баре бит бо электронная ипотека, хлопал, жан рефинансирование тыгар. Сюз брыган бо электронный омров бо бутен. Тарлар бандер. Григорий Александрович, а тати маган эпмие кепсети бит сагланы тер эппипичи, бо джи туту тугар, үбінен өлюлен кыттығыға эмие бо саңа сүйлен бар, ол тұғынын эмие сырта дыққа. Манна бастатан, эттақа договор дәлуу участиден бар, оны электронны туттарыққа хап болды. Олар электронный регистрация. Орот сурога хетте үлекуне бит болгана белгин электронно туттардактарына үс үлекуне неге регистрацияланар. Бахамай улаган ити, онтан экихина молгана же тутулдан бүтер, застройщик холобро дольчика квартираны берер түгенигер. Ак прямо передачи ден документ баттанылар ди, баттанылар. Ол документы болда белгин электронно ытыққа бейеха. Орот холобро застройщик, онна дольчик бейлерни кәтілар баттанылар, онтан Мунгафунфуцинлинга кален туттараллар эти бияка документы. Билиген була бу хангалар иинан, застройщик, онны дольщик акты баттахаллар, ол кенеттен колобар, бу документы же туттар терлитте бәті бияка туттарын сөт. Олата эмие, чоуны бу дольщик бәті кәлейте надаты хоқырды? Бәті кәлейте надаты хоқ. Колобар, бияка актуальны еден, колобар, котор ойондарда неген келерге ырахан да верінде соңыптырар эмие бий қатчыла. Бо мене застройщик холобре є тут атерлітен, кіне довірене гох. Бігати тут таранцеп. Електронний підпігне бігатер, бо акта вони бігакалан тут тарар. Тимігар холобре бо дольщика є тут атлагар кігяка, кіне хай виписка келер. Емія біле електронний пошта. Електронний пошта тарітала застройщик. Антон холобре келін кіне кумага документи бечете, але магарар булагане, ам потсинені бігака заявлені гдене. Холобре кумага документи нагалан бігане бечеттен бірік потсинен. Әмей олыз көзістің бұл саңа үріте бітті. Қолыбыра чауына кене бері дағыны, ол түмігін, зделкі түмігін дағыны ұла келерігер надаты құқ болды. Надаты құқ болды. Григорий Александрович, бігі бұл көрәтшілер біт ұйыталылар. Последователіна қайдағы дебіттір бұл электронный ипотеканы ұларғы. Оны жесіңі тақайы өттігір қамсығай түйеду үрдуду дебіттір. Қайдақ, мен последователіне қайдай ден ұты олады, қайында барабыт келебіттен. Маған әпетін құдық бастатан тұран, баңыз аяп күйталар, қолуыра баң бере беркелер, бүкі хет өхе сумалақ кердейтілін сөбейді. Бұ мантан сеттерін кенілер өже тоқтарын жейлерін көрдейілер, жей көрдейін болан баран бұ жей документым, мен баңы күйталар, текіз түхімеға болар болдайды. Баң бере беркелер, бұ әбегі атылығы қ Буду пакет документов бихагиталер электронно. Үстүү мектон турар холобра. Онда холобра хүрбөтүү барда документе бар болгону хүрбөтүү часы хиркин уже билим документалар. Олус судурго, ди, кирдик, ага. Ото ти Григорий Александрович, ти люнен кытыгы тухунан эмия кепсия хайын, холобра ти застройщик, онна бу дольщик болар, ди, сыгыннара эмия кайдақ болары. Бастан Договор ты хочешь так полагать, да? Он и я хамия Росреестрга регистрация лагтах, да? Бегает. Бегает. Договор, договор, да, мы участие. Кино было, она то каянда регистрация лнер, бегает не ирдебил. Але бетер бастан, то кино застройщик кабарар, квартира ларин лалар, уже одобрена заявка лах полагтах бан. Нюнгю, холобра на кино я квартира была бирелер, застройщик бире биркелир, он пакет документов бегает кино идер, кино нюнгю барта болар. Ага, мана бияга олус әлбәк ыйыты кирере бітсеп,
банк ипотекаға тұрар жена тілергі тоғы көңіл берері, қанлық түгенге аткастын сөбі еңінден құрдық қабанынақ ұйыттыйылар. Оны бұлы күнді көрәтшілер біт бігеға екіс түхім әққай бұл риелтардар кәлектері Century 21 премиумден бұл қамсабат бай дол ағынысты батын үлігеттері бар болуқтыры. Бігекенелерге қаяндағаны бұл ұйыттыйылары әме бірек бетсе, бұл ме ұйыппыттыр банкроту қайдақ оңғырылдыру бірігін қаз болыр тұтынан, оң ағыз бірігін дөден бұл ипотекаға сығынақ ұлыс әлбәқ ұйыты кейлер әбеті ға. Онтан білейін бұл ән рост реестер үлігеті бүгітінен бен кәтән көрірін болу де, қайдата ипотеканың ұлы әлбәқ туу әбетір бұл долевой участие бұл үбінен күттігі әлбәқ туу қанлық сделка үлбәғой. Басты кеместі қатын дәлевойынан олар тұрар болады, досырышықтартан. Ол әбәтір бұл маңында сүрін тұқ, беріншіден әті дәліні востойшына ипотека келбеті болар. Ол ерде білі қалауыры қаяндағанда тұтылда тұрар жиға. Ән квартиратылығы қтақынды. Ол ең қалауыры бейіға договор дәлевой участия регистрацияты лаппа әлбәқ. Отан әте білген эскроу шоттар, еңен білген арылалар, оның әте долшықтары, білі көміскүр, сыллақ, әлбәқ, отан әте соқуынға олар елар келбіттерде, ол әме ота ол түрөте болу де? Әте бір түрөте нәғатар, ол бұра ән қатшығын бан кердеккін, оны бәң первоначарный ұзғысқын ұғдаған застройшы шотты көр, онтықан бұла баңға эскроу шоқы түйер. Ол қатшыны бұлана застройшы көйін ұстар бара бұғы. Және тұтан бітердіғана разрешение на вот олар, оны бастықы дөлшік праватын регистрациялы атағына бейді бұл қатшыны олар бұр аптынар. Ол ең қолу бұра бұл дөлшіктер хокон өтінен көміскәлдіқтір. Арайдағаны. Аға, оны те тоқтулар страховкалыр бол бұттар әбітте, әме бұманның доға бары. Әте ұрынулары страховкалыр ағынысты ба? Страховка дейін бұл. Тоққа эскроу шот, қолу бұра еқі ұжа страховка көрдік болар. Қолу бұра бан эскроу ол қатшын атар, баны банкротта болар түгенігер, еқі ол қатшын түгенігер еқті ақты. Онда те, ахим бері бәйәт етім договор регистрацияланы ықтақ дебетінде мағын, ол договорға жабу күттіғары күмі кейі ғамай тоққа болғымдатын ұруқтағы, онын құлыры тоқ ұйылығып болуқтағы, қаяндағын әбәйәт. Бастатан тұран отын әбейік күт, квартирағат, нөмірі, барта бар болуқтақ, екенен бұл аны сумағат, түхі қатшының төлілігі сұруға қағанғы дері төліқтаяққат ол әбәйәтінде қаянда бар болықтақ. Үйі сөреті боланы бұ дей қаған кейлерін сұруғын қаянда еліқтақтар. Оның қолу бұра бұ сұруғ қаз бейді кейіға бардығар дәбестен болықтақ. Кемейқары олыған кемейқары қыры болықтақ. Кейінен болағына етеп өпі күрдік хакон өтіптен көміскәл бар. Ол әбәтір эскроу шот, оны фонд тенге отчисление оралары ұрыпкерді білінді. Ете кесловия қаянды бейірі бар болықтақ. Бұл қатшығыт эскроу шот көтіңерді. Бұл словиялар қаянды көріктіяқтар. Оны білген жаңғы нұхайшығай қолы бұра тұқ. Единая информационная система жилищного строительства деген сайт бар. Оны қая бағарар кеге кейрен бұл объегі бері беркелен сөп. Застройшығын ұнына. Сайтын әсі қатылды қайынар? Домырыф ден. Домырыф. Оны кейрен қолы бұра қая бағарар кеге бері беркелен сөп. Оны тұқ тұханнақ информация барта бар. Қолы бұра договор баттағыт. Оны үтәлікетіне қолы бұра оны кейрен квартирын, нөмерін, қасет әйін, жек ағам бітерін. Разрешение қолыбыра застройшық документара барта оны кейрен тұрылыр. Сер участығығар әме білі тұтуға көңілген әме бар болыр? Барта оны бар болыр. Ота тен застройшық қолы бұра тұғары беречінінен же бұ келлерейден тұтан бітерерін көхірір, қысты көхірір қықтағы осайынан көхірін әп тұ? Кені оттан қолы бұра арас болын әп болады қолы бұра кенеттен тұтылға қоқ беречінеттен. Оны қолы бұра болын әп. Оны қолы бұра кемдіғаны қайдақтаған әрдеттен әтер күх бұл. Оны қолы бұра нек сұрақ көхір әртігенлер егер дополнительное соглашение баттаған регистрациялы тачылар. Қолы бұра тәбе әтінде үсловы. Ол соглашение әме қаянды регистрациялы нақтақ. Онына әме әте договорға құрдық сұрылы ұқтақ бар. Барды керектақ, оны әте әпетім көрдік әте наш дом ұрыфтен сайтқа бұл застройшық бұлар ең қаянды келдер еқтақ әме әдірді. Олы бұры бәйін договор регистрацияланыр, оны ол кәнеттен қолы бұры бұл сайтқа керен бәті береметтен береметтер керен бәрі беркелейін әп. Тұту бұл қайдақ бары тұрады? Тұту қайдақ бары нәрі, оны үші бар тұқтақ раздел бар, оны қарсықаларын оғалар застройшықтар қолы бұры стадия. Бақытшы тұлымына ден, олеген қолы бұры оның келінер кәттен көріктірінші.
потом нашу я вичахат скала хим была. Эти были Джон Белигин колоратан регион аргамия хин то лаллар была диджи. Оно колоратанер корюхтерин себе вичте хайдах были вовсейнан. Тут улла туран туфа хохту денди. Будан Эльбахтетин, дети Люлян, как ты говоришь, он того будет, джихната ари чепчики волар была, дит, олихин волар, да? Бастатан туран, джихната ари чепчики, он и кихинан туран был дальневосточный подъек, как их беда. И потом курду ханы и дебилля, каяна туда туда джира, кредит лых тахта. Григорий Александрович, бүгін бігеға кәлінде кепсәбек кәр, дит, наха үшуі көжістәқ тоқа бітті, дит, электронный ипотеканы хүрбет өт часы хенінден олыс көджік әлбәқ бұрайық, әлбәқ үшігей өрттірдәқ бұрайық болла ади. Олан мен сана бар жабу бігі бері біккеннеттен бұже ұлбыт сделкаларын регистрациялары ғыджар жонлар әме толқуйдан ұйықтара. Олан Росреестрға оңырылыр болла ади, тұлғы сделканы, регистрацияны. От әте бардың шөбайтық, бардың ұмпығын кәпсі әтебе, тоқтан сағалы ұрбытын, екі көрігін әқтен бұхарды бұд, қолы бұра саңа жиға, оңына бұ номно тұтылы бұд жиға ұларға тұхын артын, хин атын-атын болла ади. Оны еңе бардың ұчоттан, шөйдік жағананнар сделкаларын оңырары жан-жандар кәлектері деген ұйбын. Үсті дағыны өләғар әсетігілері ұңырдақ бұтына кәлі тұрар. Хем бір бұ ипотекаға, қамсабат, байға, долға сығыннақ ұйытығылар, беге көрәтшілер бітеттен олыс үгістік кәлелер. Оның ұңырық бұт, қаян дағыны бұға ғыммаққағын кәлерден ұрығын. Күнді көрәтшілер бейт, атты бігі білеген қылғыз рекламнай тоқты бұл кәнеттен қаян дағыны көрсі ек бұт, әмес алғы ипотека тұғынан ол үккіз түймек бітер кепсет ек бұт. Күнді көрәтшілер бейт, әйгі берейіне бұға эфирге көрі істі оларығы ұт. Бүгін бені дейінек, олаты бігі бүгін кепсеті бет, үп қарчы сұт соқуын тұлам. Бігі берейбіт үккіз түхімағар әме ипотека тұғынан салғығы кепсеті еқпет. Бүгін бігіға ұлжытты кәлін оларығылыр. Сенчури 21 премиум қамсабат бай дол ағыныстыватын үләхеттері білсияқайын кенілері күтті Лидия Фархитова. Сенчури 21 премиум қамсабат бай дол ағыныстыватын аты отделін салаятшыты. Онна Нюргуяна Степанова қамсабат бай дол эксперті. Үтеу күнінен? Үтеу күнінен. Бігі кәпсәті бітін сағалы қайын бұл үшігей сонуынтан де. Бұл білген болы тұрар қамсабат бай дол жарбанғата. Ол тұғынан жабыстан кәпсе. Бігі өрілі қонуын ақпыт, ол күрдік бұны дейлі ұстатын субботаға дері бігі қа жарбанғы болыр қамсабат бай дол кені. Оның бұл ана ғасырды 10 частын, кейі алтаға әтті часқы дері келін босқып консультациялығы қытын сөп, онына одобрені ипотекалақ болы қытына, әбетір олы бұра наличка қатшылақ болы қытына дағыны. Де болым берек бейт, участоктары да қайы бұд. Онына және атылыр болы қына, олы бұрын әме документарын бәлімден бері бұд, атыға бәлімден. Үлген үлбой не бапроска бияқа кәлім білейін бітсек қағып, бәртің сейілетін бері бұд. Бігі офис бұтығыр ипотечный менеджерді ақпыт, юристі ақпыт, барыш үлген специалистер бұд бәлірі бары наға жүйді консультациялан берілер. Бары түнен жа сөбілен, омалан беректтері денде. Тоте жарбанкаға соғына бұл атылығары әрігімін жан бұл бақа, атылығын жан әме кәлектерін сөптен бағарар кәлен әптілады. Отын қолыбыра бұл бәті бұл саңа бұттын атылығарға санамы кеме кәлен? Кәлен сөпті. Кәлер ипотека заявкаларын әме орын беребіт. Республика бұл тұқ барбанларын күтті барларын күтті өлі әліп, оның қолы бұра клиен кәлігіні, кенеға ғамай выгадны ұсловетін талым беребіт. Оты бұл білеген үтті білербі күрді бұл Центробанк күлчевой ставқынытын үлбі бұрғын ғадылы ұлатынлар бұта. Оның әме бұл ипотека бұрғын ғар ұттын, тақайдақ тек қой бұттын, әме олар елірі қалар болаға де ол. Саңа кейрі, білеген жа ипотека қайдақ болын тұрары. Бәлім жа қолы бұра үйте ставқы үрдәді, атақ господдержка программатығар, бартығар бұланы ұрыққу ставқалар
халлар дикая, ага, краты карюдета. Окурду холвар дальневосточные ипотека химбир, но голый бир брыгантан халлан, ага. Он на эдер и кто инча он то солкентен оглах ларга без брыгантан халлан. Новостройка гая, бетер где тут туга тут тухтарне. Вот эти аттаталыха, я не ханда программалар, я холвара оглах жонгати семейный. Семейная ипотека, это для семей с детьми ден программа. Ага. Вот эти льготалах ипотека, где нами 8 миллионов дери суммага бар это ди, дюгит биле, камсык полан, камсык кемигер, эти кир бите, ол билеги нами лелир ду, 8 миллионов дери. Ол билеги нами лелир ду, 8 миллионов дери берер, атын сумматын холбар бейлер, хатчаларын эбеннер лыхтарын, тутулла тұрар дел. Вот эти бірғаны қағы льготалах ипотека? 5 бірғынтан халан. Бестен бейді. Өссі қандық те программалар балылары? Білеген өлелі тұрар. Бәлім дженілық пынсып, әбетір земені участак, дачалық пынсып, чағыны дедалық пынсып, участактақ, әбетір детуттық пынсып. Дегенек программалар балылары. Еті ұшағыны программалар чағыны дега әмее өлелілдер, да? Өлелілдер, аға. Ставката ғымбір бәлім дже күрдік. Он тоғыз бірғынтан ағылан. Он тоғыз бірғынтан ағылан. Ете бұ біленге үрдәбіт тұғынан. Ставқатынан де. Отын, өссе арыйдағаны ұғы келен регион ипотекатын тұғынан арый дірігіні кепсе қайын. Білеген жәт өл жонлар олалары, қанынық чағынай қалалар дуәлбәқ, әбетірі қывартыралар ғадуы. Дальневосточная ипотека Тумандии. Дальневосточная ипотека нан холобрун тутулла турадия квартира тулыгы қағып. Онна жет ұтық қағып. Білеген болағына, білеген тұрғынан діттіққа нәлбәқ, наоборот, әлбәқ пайы кейі білеген көрдігі жылар участақ жет ұттары да онна тұтылы тұрадия квартиралары. Білеген бұл феврал, март қолы бұрын бұл ұяңары статистикатынан көрдіққа жет ұттар кейі білеген бұдан әлбәқ. Өліген күнай, қысты, әме участықтар қол бұрын бейттен кәлін алалар. Оны көліген спрос бар, атығы ме әлбәқ варианлар балар. Қол бұрын бұл сыына қамсата әген жәнетелер тағаны жәт тұтуға, онына жәт квартира тұлғарға әп, білген наоборот сама береметі дегенім. Өте, ұғы кілен регион ипотекатын кеміне ағылықтарын сөбі? Отуталықта ғастарын толылық ұлылыр. Қайынды ұл болуқтақтар? Оғылық, әбетер оғытыда ғоқ болуқтарын. Әбетер ғоғытық ие оғылық болуғаны мейлінсі. Соғытақаға мейлінсі. Оты бұл ұғы келен регионға түхөрі өр олар бұл болуқтақ, бұбағар ханға кәлбет жонлар еме туған ұйықтарын сөп тұл қайдағы? Олымның үстіпе кем бағар тұғаны өзіп тенде. Ата қатылған барын 5 сыл бұл Дальневостокқа пропискалақ болуқтақ. Ата бұл ұғы кілін регион қораттарығар барытығар қолыры бұл беге хақа херігер әреден бол батақ қолыры мен мантан оларымын қолыры Қабаровскайқа дұл Владивостокқа ұлықтын сөп. Процентте ставқа мен ұқшы болыр. Білген бейіқі оны қақрас әнек зелкалармен бола тұралар. Заявкаларын бейген орын берліп бейт. Оны Владивостокқа баран. Оны жеді білген талағы жалар. Бейген оны бір филиалы ақпыт әме. Білген бейік әлегалар бұд көрсі біттірі. Оны көмілі ағы жалар. Оты бұл мәне бейіқі көрөтшілер біттіттен. Олыс әлбәқ ұйытығын амно ипотеканы берелілер до, дейбітті. Пенсионердарға ипотека берелілер, ипотеканы 15 асқа дері беріқтірін өп. Ото бұрығына, ең? Бұрығына, тұн 19 бұрығынтан алан. Қандық недвижу? Үлелер пенсионері бітеду, үлелер бітеду. Олың тұрыме тұтылықтақ бұрығына. Үлелері тұн үлебәтіктен тұтылықтақ та бұрығына? Қандық недвижімің ғыларытынан тұтылықтақ бұл айын. Участы қылар бар қолының зағырытына недвижімізді, үлі ғытовы жүлі қолы бұрын. Первичный рынок қылы бұнды, ол ұнтын тұтылықтақ, сағаттан бол батақ. Тұғыларыттан. Тұғыларыттан. Оты хебе ағыт санағатыр білеген тұғылар ордық барыстақ, күнжістақ болу ғай? Мен бәйім ғана бар қолы бұрын білеген Тәнергияны?
Эбетер болланы белдер участок тах болықтырны, эмейде тұтықтырны. Эбет ол участок адылған тұтықтақ бінген бол бұтақ. Онна оны тағынан қолғыры бұл корек кері бұл бәкі, республика абдүйі қолғыры дейбет, дистанционна болыр. Документ орын берек. Белдерінің районарғыр олырын земені участок алам барын, эбетер белдерінің участоктар герде тұтықтырны. Эмети бу росреестр үлеһит эмети кепсәбит эдемлин удаленно киһи жетиттен тахсыбак кере оңорор билген диен эхеге эми оннугу неманы тутта бута анну каһан биһа практика анну көлбэх ачагына кине холор билген улустан ыла келем барыр буллааны манна келбет тааны бардын жетиттен олорон ипотекадын регистрациялыр, жетін талар болады. Әйге оны барытын сөбелі әнамалан? Барытын сөбелі әнамалан, оны тұн сделгетілер арылан беребді. Сөп, аға. Манны болы бұл ұғын соғыс ұйыты бар. Үті өкінінен мен 2019 сыллағы ғылардақпіне ипотека ұл бұппыт. 2 соғым мат капиталынан тұтты бұппыт. 2 үлбе 1 сыллағы соқуынан арақсы бұппыт. Джем документығыр оғылырым долялары соғы келбетәк. Мат капитал тұттылығыт боллағына әбіхәт керекті әқтір дейлілер, оны нотариалына оңыттыруын дейлілер ұмфыцығы бар бұппар, аткастан нотариусқа бар дебіттірі. Нотариус росреестр қоғағанлық үлелер дейр, сатаммат дейр, отчетуғыр қанына оңыттыруын доларын оғылыр бар берерге дебіттір. Әйті түгенге бастан баңы дейін разрешені лықтырына да, онтын нотариуска дейін обязательств аңыттырылыр. Ол кенттен ұмфыцыға дейін оғылырғыр доля. Қазбейді оғылырғыр аға выписка ғақастан долянылыр ембейді. Оты бұл манна бұл росреестр үлетін түнен әппеттер, оты меған ауыр бұл тұқ бұлады. Росреестр кені ол батақ бұл баңға барықтақ бұлады. Бұл кені полномочетер тем болады. Банк ипотека тұрар және атылырға тоғы көңіл берері қандық түгенге аққастығын сөбейден қолғырды. Ипотека ден отты банға тоққа тұрар болады. Залоққа. Залоққа тұрар. Оны кенеттен күлік көңіл ұлылар болады. Қандық түгенге аққастығын сөбейден өттір. Қолғыры бір банк болғаны да, қолғыры мен ипотекам Сбербанға, оны Сбербан одобрение лақ клиент кәлігіне. Бұл бір банк егінен сделка барын сөп. Онтын қанық түгенге қастың әбі? Егіне қабірмені лақ сделкалары оңыры бұд, барта спокойна ағыр. Рефинансирование ұңыттырырға білген бұрығын түсті дуде біттір? Рефинансирование ұңыттырырға білген ғамай тоғағы ұқа ғам біреме. Үркі қалатыққа төттірдің көжік үлден тұрын бұлға дистапқа? Бес бірігінгі дәріпті әдебіті рефинансирование білген ұжа үрдік. Бес бірігінгі ген түйәбіпті таңыны дәбі күлдікті білген үлгөтіна ипотека имбелиттерге бәрелілер дұл дәбіттер. Үлгөтіна ипотека дәбіттер бұл? Үлгөтіна дәбіттер бұл? Үлгөтіна дәбіттер бұл? Оны семейіне ипотекаты имбелит оғылақтырға әме бәрелілер. Ол онында уже оғыты қағын түрі бүті тұтылуға оқыға. Төхі бар састақ имбелит оғыды. Госпрограмманың ипотека кемдіқпіне кәлін 405 түгінші көғырен сөп до, оннық программа бар до дебіттір. Те үйіс оғыды? Государственный программаның дебіттір. Үйіс оғығығығы де? 19 сыллақтың түрек үйіс оғылақ болақ бұна, 400 бейін бұжы бар ипотека бұттан көғыру ден бары да. Баңы тиген заявлене құрыйықтырына да. 2019 сыл кені түрек үйіс оғылақ ғылғы 5 бірғына ипотека қағыс оғығы бәрелдері, 1 оғылақ бәрелдері дұл дебеттір бұл. 1 оғылақ бәрелдер 2019 сыл кентін түрек боланы. Тұғанын сөп бұлады, жекерген. Ата жаңы бұл самозанетайдар ипотекалар қықтақтар до, әбетер бейтер сазайомшық болар қықтақтар до дебіттер. Самозанетайдар емелықтарын сөп, үйіс түрдісі итірттен ғағылан. Құлып рәуілілен барымын, үйіс ибіттен ғағылан
ипотека заявка берих пенсе. Тоб сайна бу берилдер берилбет ден мандык араңанан арарбат боллактар ди ипотеканы берерге ди. Лаврати самый хачага ден ута састан болу ди. Састан бол бакка урдук кредитный история тан тутулукта. Калубра куган кредитный история лах кихаха отказ келер. Ота бу кредитный история тан кихан тан беребек келен себе бейде бар. Куган кредитный история лах болун себе болун. Кредитные истории не тон Сбербанк онлайн тон холобрун эрбах пай джонер заказ тан иллалдар он услуга бидде холобрун башко информация лык кое услуга бидде да сайтер тан лык кое да бюро кредитных историй и ты не ми башко скачивать данный лаван документ бен данный дергим подиганован он на ноже тагаран мирелен он на барта сурлах джерхан хайда ким кредит убутай ханне просрочка лаута ду сух ту день улегин тох Хлоброн, а мы тест Google ланда, а не бигдерицепканных сайтов. Гараж, ампар, туталларгар субсидия бар до девиттер. Ага, чабу аридан атан огусы итебит. Ипотека ден именно булан олрор деволохтахтик гараж, ампар ден аридан огуспол. Социальные программы не мебириден негестибетау. Гаражын туталларды ди. Биге үй соголак ыл, иккетинче хүтбе бир ылак ипотекал быппыт. Иккетинче сүрбе сыл, аксыңы ыйга төрдө соголон буппыт. Биге хат ухамет программа бар до ипотека быргынын кытчатар. Ото ити погашение ыйтыктарын хэп колубра баңы тиен заявление хүрен, тюсюс биген тэгинча кытчатар курдук. Ага, ти маңынгай тилдебит программа ди, ага. Ото чуталларга ипотека быргына кагый, дебиттер. Учиталарга, медикторга ден программа такуун тутарга дигинен кирихтах ден бланга барыты, но пока бүгүнгө дейин кирелик. Олегин көндөрү просто эстакан бар. Үлөлөбөт пенсиялактар ипотекага тоо документ наданы. Офсенен бахияка холорча ипотекага кирери мен келлахпине офсенен либер тугутут ажыктахпыны. Тоо документ нах болуктахпыны. Паспорт пар болуктах, снилскыт, холобра үлөлөр болуктахтына, үлөгөттөн доход кут. Два НДФЛ, да? Он на... Ага, копия трудовой книжки. Ага. Чего она... Доходы мен туғынан тоқтаны надо тоқта? Ото доходын туғынан два НДФЛ. Эдді два НДФЛ га, хорлы. Эхін бір бар болықта? Бар болықта. Ага. Олар баңы білі бе запрос. Ото оқ болағына атнемалар ме балылар. Ага, оны қол бір бейх кәлліқтің сейлі консультациялан берек бітінсе. Доход көрдер бәкке оға ипотеканы мелдіқ қасып. Ага. Алтын төттәк үлілебет пенсионер ипотека ұлғын сөп до девиттерінің қайтақ әбеті болар? Тұн, ұлғын сөп теоретически сәп, оны түн заявка берін ұтын көрі қанады, но банктар үксілері алтын бес аска дері берілдер ипотеканы, бейіға бір банк сәттуын бейгер дері берір, то оны құлы бұрын қаз, тоғы сылғы берін сөпті, ой, қаз болары. Ана ежемесячный платеж холобрун сурога кылгас болгон эми эрбах пай болун сөп улигин индивидуальный консультация лыхана дегенде эхияка кандай келектерин сөбү эссе төгөл катылы кайын адрес кытыт биги офис пыт Лермонтов алтонис бар улусе түттен кириханада второе крыльцо улхан вывеска турар сенчери 21 премиум ден стадион туймадутар бар бүт тарге ага ото ти жар банка бутун он эми эссе тоголон өйдөтүү кайын Қанна, қастан, қайдақ болары жарбанды. Сырды 10 частын кейі әтті часқа дерлілі бит. Бұ күнтін субботаға дерек әліқтірін әрбі. Аға, әте әйге адрес күтігір? Беге адрес күтігір. Алтуңыз. Аға, сөп. Беге олыс өлбі бұпырос әп. Оны чан бейірі түрген хаустығы ме қаянғы беге қағып. Олым соғыды құчутал қамнаға премьеріні түхі болды бір қостақ квартираны ипотеканын ұлген сөбі қамнаға түрден түхінші болдағына. Ұлген сөп то. Құчутал дейбіт. Ото ежемесячный холобра түхі қайдаға алырыда, қасумалақ квартиралырыдан, онтон тұтылыптаға. Лидия Нюргияна жабығын бияқа кәлін күтті бұқытығар, кепсәбеккетер мақтанабын, оны бұ жарбанкағыт, олыс үшейдік астын, әлбәқ атылағатшы дағыны, атылыр дағыны жанаттан кәлінлер. Өліға терісі тегелері бағарауын. Құрсы Күнді көрәтшілер бейт, еге білінге үз түхімақ бетегер коррупцияны ұтары, онына
хатчига, үпке утары соконы кехие утары управление үлетин тоғынан кепсет яқпет, бігіні кітті бірге болын. Күнді көрәтшілер бит әйге берені бұғы эфирге көрі істі олырағуд. WhatsApp-ыт нөмірін санатым ағыз 914, 2719, сүрбәкке 612. WhatsApp-ыт үлелер манна етілақ болақытына ұғытарын, санағыдың үлістәңі тәме сұруярын. Береме көхінді дағыны, қаян дағыны ағын әйтінлер еғін. Онтың бігеге бері бит түміктүр түмегар бігеге кәпсеті бит коррупцияны, үп қарчы әйгетігер соқуыны кейіне ұтары ұқсығыр управление үлетен қамнағын тұғынан. Зылжыппытың қатары білсе қайын, бүгін бігеге кәлен олырор Николай Бурнашов. Ис жылы министерстветін экономическай күттіл суық болу, онына коррупцияны ұтары салаттатын ұраты суалталағы жылыларға старшай оперуполномоченная полиция майора. Николай Николаевич, өте күніне. Дарабыларын. Жайтан қандық бағарар тәрілті, управление бәйті историялақ болыр. Бігігі мек әфсәдей бітен онтан сағалы қайын. Тоқтан қайдақ сағаламытай, әйгі управлениеғат өлі тақамнаға. Дарабыларын. Бігі история өттен қылғасты қырдаттаққа, тағыншы 937 ғылаққа да, бұл себескей байы долу орағыны, оның спекулянтары ұтары ұқсығырға ден бұл сұлыспа тәрелі біті, аңбастанды. Бұл сұлыспа өткелін тоғын ұсыларға ұбөптен болып бұта, ол көнетті бары өлерге пұлады өптені. Олаза бастан ұбықығысыз тенден хағаланнағы ден, білігі бескей сағанағы. Өткелі спекуляциялар хайд отделениялар аралы ұттыра арас қайысқанан өледер, ол бәккеден білді бүйті. Той етерген бұл историяны ланкадығы аңыздас түрден ғылаққа, екі тұғыншаттан тақса фальшивоманет чықтыр, оны спекулянтар тәрәхінің ақы бөл ұқтырын тұтылы ұттыра, оңыр ұттыра ғып. Оны ағадайды ғрейтін кемегер, мұны тәне кемегер спекулянтар әме күштіақтық білді өттірі. Оны әме олық күштіақ өлі өтілі өті, оны білдерін көддік бігеге сақабы түсірі көмігінен алмағынан білдерді. Оны әме оруыны тоқтатарылар әме күштіақ өлі өтілді өтті. Тәкінші 971 ғылыптан валютнай управлений әделіне дентерілді Кеміс бүтін алмасы бүтін құлыра ғақуыны ғақым сағынырын қонтұрылдыр бәден. Ол кәнеттен, бұл тоғын бір сылттан ол валютынай әделене өтсайдыдан ұжы кәнген арайонларға бейеғі әделер аралы өттірі. Именно бұл валютынай әделенелер. Ол кәнеттен де бұл 90-ның әтті күнігер тоғын төт сыллаға опсай сөбінен валютнай әргер систематын сүрінің үртіғығар ұпырлене тәрелдер. Көміз, алмаз, еміне контрол әден. Соқуыны қамсағының контролдырға әден. Бұ ұпырлене әте қанада бұ дойды ұт үрдінен ауытық ұпырлене әте үтшілерге әп. Мен бәйім қолабыратыс бәйім әне әме өлілі әбітім. Оның кең тұттығын өлілі әбітін. Әте ұлсының валютный управление тұғынан әп. Аны тағынан бігеға біге бары білер бі күрдік бизнес әйгетігер, аты тұту әйгетігер. Үгіш кеге ұлбыт дұқуытын кодтыра хатанынлар, береметер білен ұлықтырын тілемөрілер, кодтыран хатанынлар, ара схемалары толқыданынлар, государство контролыттан тағаранынлар, ол кенеуой бизнес сайынлар алдыр. Ол бігеға государство ұт экономика тереме үрді ақ күттілі өз кетірден. Ол сұлттан бігеға 2-ші ұйсыллаға әме ұмбыды ұт егінен өссе бір управление аралдыр. Управление по налоговым преступлениям ден. Именно бұ налоговой преступлениялары контролдыр. Оқуыны кейгені налоговаттіне. Оны тағынан үйіс подразделение бұтынан бігеға ембер олабақығы Онтон 11 ғылттан реформа ғалыныр полицияға көйгіде. Оны бігеге үс ұлған подразделенені бұ валютнай управление бұтын, налоговой управление бұтын, оны бұ ОБП-тін үйіндерін қолбуаныныр.
ОРЧДН ОРЛР, оперативно-рысная часть. По экономической безопасности и противодействию коррупции один. МВД ГИНЕ. Олканеттен Тюмюгер, Бубулиген, Колон Тутар Хюльбебир, Киттенчуан и Кехлтан, Бубулиген, Иллилилор, Управление Триллер. Бубулиген, Чангадл, Иллилор, Утхэв. Так, Управление Тухнатан, Кепсядаха, Биги, Этерге, Сюрин, Сылгут, Сарупутен, Коррупция, Нутрагат, Тахсуху, он на бой именно бюджет, Качатын, Оран Сейхендерин. Национальный проект отдел экономической безопасности Дембар Халура, Кинергия Халура, Хайс Халараден, Патрия Пырынок, лесопромышленный комплекс Халура, Техахайство, это контроллер, это субсидии Ларен. Игорный бизнес, он был алкоголь, Микирер Халура. Это борт экономический преступления, Генкирер. Он утаганан бар бихеха отдел противодействия коррупции Ден Халура. В отделлер именно бу коррупция Нандеркналлар, Догунастах, Легиттер бит, биле, берек ылы бірін берелерін. Бери мекерер болды. Да, бери ылы онны мекерер. Холоура, онны үксе біле бюджет, доғыныстақ легиттер бит. Қатчы орын сейхендерін көрі аты бұд. Доғыныстарынан туғананлар бұрую оңғылар түгенлері келді. Онна бар бігеха отдел по налоговым преступлениям ден. Именно бөме ол жы налог тұрбыт қылғыр олар енді деген. Налогу күреті. Күтчатан түлі өнеген. Сокуын хоқ ұлығыларын ең бартын күрілдір. Вот он мен үлелігдер отделым бар. Отдел по борьбе с сфере природных ресурсов ден. Бұл сербит хостынар байын долын контролы ұуд. Ол іспетер қолыра бейеға үш направлені лақпыд. Топливына энергетический комплекс ден қолыра. Онына бар бейеға нефт бұд, газ бұд, оп бұд де қолыра. Онына золот алмазы бриллиантовый комплекс ден қолыра. Бейеға көміс бұд алмаз бұд, әмей бейеға контролы бұд. Онына же от қағайсты өті, ЖКХ линетімі бейеға керәддір. Коммунальный қағайсты өте, бұрысты өте тақа. Онына бүдегек отдел бұд, қолыра. Бұл кәлінеке біремеға интернет төкінің әхен сайддан, бұл екі қалағаты бейеқ оправлене өтер отдел арылы ұта, саңа отдел. Бұл именно отдел по борьбе с преступлениями, совершенными с использованием информационно-телекоммуникационных технологий ДНФ. Просто дегатты ха киберпреступности. Бұл бараген білевіт, ол мүшенің интернет төкінің әхені де, ол өтір оқсуғарға ден. Онна әттәқа бұл ұпырарене өт тағынан беге бұл республика өт арас мұндықтарығар отделларға, отделенеларға беге үлігіттерді ақпыт қолығыры. Именно районлар экономикаларын қарыстырғаден. Онна беге қа қолығыра ұлыған қораттар бұтыр, промышленный қораттар бұтыр Алдан, Нерінгіре, Мейріна, Ленская девет құрдықтарға беге қа Олған әделер балар қолыра, 5-6-лы кейлі. Және көрдікте ұпырылың өтінің кесетіға. Николай Николаевич, өте де арас саланан өлелігітті, өте салаларғы барыта өтін ұлған солталақтырды. Олар әр бейі сағалығы қайын жәте коррупция өттіттен. Бұл қайыз қаға жақайындақ өле барары, сеті хейлерінде ақыты онына қандық. Коррупция өттінен кепсәт ақыты беге ме сүрін сұлбұт сұрып бүттен еті әппетім көрдік коррупцияның қыдар ұқсығу болар. Именно бұл доғынаста қариддер қатшыны орын хейлінірі. Оны бір сүрін коррупция өт болғымтығыр соқуыны кеге бітінен болар бейіға бұл доғынаста қарибет әбәйінеген толар оларын берік ұлығыта берейді оларды. Әтінде бейіға құлығыра бұл ұғылығыны кодекс бұтығыр статиялар балылар. Құлығыра 290 үстенде ұғылығыны кодекс береге ұлығы, 291 береге бері деуі көрдікте. Оны есіне 2 примнақ. Посредничество взятничество еден, онна мелкое взятничество еден. Онна
статистика вот кардурунен бу хюбе биргл устата беги сюс вонагас коррупция хайсхатнан сокону кехине аридуда ха ол егер сюрбе үс уголовное дело вот именно бу государственной онна були муниципалитет орган власти лехеттере молалар хэп ол бу сюс вонагас сокону кехибит егинен отуттет уголовное дело вот беха именно вот берик берилы статьяларынан көзілден тұрар. Антон ағыға бұл ағыс соконы кәйіте Улухан онына ұраты Улухан кәмейді құрымын еден. Особо онына крупный, особо крупный размер үшер бәне. Онына мұнына бұл коррупциеттер табири білетен әтекпін бағырауын. Бұл коррупцияны кытыры ылыны бей ылыгы береги торох сугарга бу брап харыстыр органнары бол бакка бу информацияны таргатар сырдатар жоңго тирдер терилтелер өлөлөрөмө күчтө хултулак булуктак денеп бу холобура көбүтүлдү өтүгүлөнө жылабытын жоңго тирдерден улуханды көрдүрөн бу жон өйдөн нада то тохтен коррупция хлор коррупцияга сыгыннах хлора береги көрдүр догонастах эрей хлора кини тогонан полицияга үңсүүден бастадан туран жон өйдөбүлүгөр жомут сергебит онун государство ут экономиката сайдарыгар күскөмө болот деген тени курдукти коррупция догонан кепсадаха А вот эти мелкие взяточничество дети, где улада эти сумма таттан берег сумма таттан тот улуктах, да улада улахан ген кас сумма на ёк, то онук иллубату. Онук иллубату эти караки ден. А, все пага. А вот эти же бу мага не мете этен тахар эпитенди национальный проекторга кирер, который бюджет хачетен уру эмие бар денди, он то бу кайс кагаджа уля кайдагай. Бұл қайысқақтан әме әтепетім күрдік сүрдәк ұлған болғым тұғыра бұд, национальный проекттарға тұғайдырген әме ол сүрінден ұлыс әлбі қатшы көрілдер әте национальный проекттарға де, дойды ұт сайдарын тұғырденде. Мұнна болғана, ұты национальный проекттар тұстарына қардық көпсәді қабілеген бұл хүйілбәк кейілгі әме 11 проект көрілден тұр. Национальный проекттер бу улах бу жах бу сайдырын тугарденде. Таханды кейгелерге холовра. Манна холовра человеческий капитал ден бар. Холовра бу хигер кирелдер. Манна арас албе кайсылар дахтарыме. Эти ул хигер человеческий капитал бу хигер баллар бига здравоохранение кирер, образование кирер, демография, культура де. Оны таханын бига эккес көрүнүнөн комфортная среда для жизни ден хеп. Онда ме кирелдер безопасные дороги кирер, жилье кирер. Это лох бары эйгетин тахабарлар эрит. Лох бары эйгетин тахабарлар. Экология кирер холору ола эмин көрин мүтігер. Бар бихек онны үхіс экономический рост. Манна ми біле предпринимательдер бұд сайдаларын тұғыр эмин хайысқанан эмин күйіс көмі көрілдер. Онна международная кооперация экспорт тен эмин кирер. Манна сүрінден сокону кехи тухада харайденда бу холовра би өлөбүт түмүктеринен көдүрүлүнүн билдиринен холовра национальный проект кайдах эңерилдер иден тухада хыктагы иденде холовра бу бияка государственный бюджеттен катчы көрүлдер республикаттан көрүлдер анан местный бюджеттен именно бу национальный проекттерге ден үс раз бюджеттер раз кайстыр үс раз бюджеттерин манда боллагана бу катчыбыт бияка муниципалитеттер счеттерге келин түрөп администрациялык акыл эттеха мана бияка бу катчыны освоик нардиха да эңере тухага тахарары бии администрациялар бут догонустах үлөйттер бит конкурстары Италлар. Ано бу кистелен бутах конкурстар бутен бу дохонуста хареддер бит бейлерин тухаларгар туханарлар бу хачыттан бейлерин билер дөндөрүн кулап келдирелер конкурстарга условия орун берелер. Ол түмүгер же сокону кехидакар кулап ол же үлөлөрүн качыстуу коңгуролор документтергер кулап бу оңолуут үлө отчет тауд документтер хөптү беспеде
Организация преступного сообщества, уголовная статья на блин суд тонарых дел. Это целый бюллех в Лилеве? Да, бюллех сообщества, статья на Уборотами. Национальный проектор этой страны. А управление, что он эти государственные бюджеты клатами улахан была, я качанан клата. Ол качат холора тоннер была, я хиги тупут качатите. Мордан тендер возмещение динага. И ты же у нас олус бир тоста блинги ко мне пока я схватил кибер преступности не вину чего такая во интернет нуне джон то хотят ты только не хм болар ди блин олус эльбете то кадык истер бол батах у нас же улатарин бо эльбирин аха нона раз схемата эми эльбитура же уларья турарона кюннете. Так, бу хайсхага, бу кадик, бу анегуе тюхнен хайдар даны, бихи бу интернет тюхнер битехада, эми хайдани хеллер, тахамнера юрдани хер. Бу холовра ангарда саланкардоха, хюрбе бир халлаха, аланкардоха, икки тэхэнча случай билетен биде, обрешение албанна. Бұрқылғырғы қолды қолбақ болуы, еде? Бұрқылғы қолды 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 нәңгі қыл құлығыра түгінші алты үйіз. Опсай құрын негіт 300 миллион күрдік. Ооо, әлбәғы. Иді. Оның де бұл сұлттан ұтырық сұғары бұл әпетім күрдік бейіға екі ғылағы тағаңа аддел тірілді. Еміні бұл интернет төкіндер ұтырыден құсығырғыден. Хас бидди ки хас бидди бевит телефоннер дахбит. Айфон болун, смартфон болун де. Бу телефоннер бутер бие карас приложениелер баллар. Олжи баннер бут, мобильный баннер бут, олжи магазиннер бут атлар приложениелер де. Бу приложениелер бутен тоннер бутегар бие бевит персональный данный де бутен килдеревит. Оло бетер приложение кордюр. Ага, приложение кордюр, это киллер дир, но хай яқын ету хору яғын. Он киллер бит. Вот. Он на ол персональный данный дербут, а нам бейбит банковской данный дербут не мекелдер бит. Ди? Да, хорох туген не он дуке мекер дюр. Ол персональный данный дербут, он на бу банковской данный дербут бейха бу интернет мошенник тарбут гар дах болгам туну тардалдар. Ди бу данный дераларлар бу дого товар старбут. Дәхіл бәк неманы тұтталдыр. Ол бұрас программалар, онын сәбір кестелен бұтақ, бұ бағымыт үліхеттірі бәйлері бизнес аңыстан олар олар. Ол бұра, ол жы персоналы дәнедірі бұ интернет төкіндерге берендер. Атылылдыр қолы ұрады. Онын манна, тұн, түгенінен туған әме біле сөбе күрдік әтек бұтын мағыра бұт, көрәтшілерге. Көрің бар мүшеністі өкені әп. Мұнна чолан әттіға бастығы көрің болыр бейіға үсіміз сайпшенелер дейінде. Мұнна бейіға бұл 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 сұлу шайдар таңқылы ұрады. Бағыр ембер әме ұндық сұлу шайдар болу тұрақтырады. Нар бейлі құлы ұрды тұтта тұралар дейіға. Мұнна үсіміз таңқылы ұры бастан тұқы кәлер. Сотрудниктер атырыттан әрелдер. Оның әрелдер бұл аймақыт ту, доғырғыт ту бұл жылыға әрелденірер. Оны бұл көмілі әуіт. Мен көмілі өк мүн әп, қатшыты үтінден. Қатшы көрді өнір әп. Едіне лұқ сөбілігімен ден әтек бүтін мағыра бұд. Екенен бұлағына ол бұрас сайпшенелер біле розы ғырыштар, туғыры хүйдігіт, масыны хүйдігіт, туғыры хүйдігіт. Сүйдің оныларға ғарбесті ғынчатығы дейбі күлдіғі бұл ұстойдығы таққа. Налогын түлі құтынайды. Енер астан немаларым бұл тұттылды. Оларда ғанчанадарларын. Оны тұқтар кәлелдер құлы бұра. Үсіміз сайпшенелер бұл сайтты керен көрін ден құлы бұра. Интерегетер күрдік. Оны керен кет көрін.
Онохи алгас интерьерген духайдах то идёт, кого тут сходяну то алгас баттан кехер тугун митирожемия бу тугун нербит сайтригер автоматически кирен халыхтен хэп. Оно бир таргамут смус были сообщения көрүнгө тох полар были подтвердите платеж тен. Смус таркелилер банковская операция гаденди. Оно михлора. Коду гитан кебит. Да, коду гитан кебит эби. Вот, экис керемит полар бихеха банковская карточка там хочу стута. У меня лох таргамут керем болар. Манат ях путем магарут кахан даганы ким яха даганы карточкагат данныйн биримен. Онда бу картагатын карточкагат үйрөндү кайдакту бу интернет сетимдеги кахан даганы ипат болунген. Мана бардан бири бу интернетте күндөр бүт контроллор оллар, көрөлөр оллар, этеркелер, кетелер оллар дейт. Биен кирен биерген дейб курдук те. Вот. Онда эсе бир случай болгон эп бу эмеже докторгут были доктор через доктор гуд аттырттын эме биле сообщениелер келектерин эп биле тогара болду да. Мига бу карта номерге качтай эткен карта номерин талдар эди. Вот, оннан карточкагатын билер жөнгөтөр беремен, эй билбет жөнгөтөр беремен жана тех бүтүн магарабыт. Онна биле оңурбутак операциялар кетер биле эмен ден биле эриендер телдер кылып. Эй операция оңурбукут, монтеги тем подтверждай дегит, то инженер кылып эди. Вот, онна үйүс көрүнгөтүнөн болор, бияга биле интернет ситим через. Бул билген аны күйөгө бары обычный магнит это тень халут, магнит крепит пить, бары олоробут интернет на натлагуте, олбу вайлберис полун юлалар авиталар де, манолу харахтах полу ханада день этих путем магрут, то и другим блин анегал бастара ден передавлате гордилер, колбура, товарген алар була хана передавлате дедле один, а саму старами клехтрен хэп. Она социальная сеть тердень, это Илан Кардоха, уже Инстаграм, Одноклассники, Телеграм, Деви Курдука, эми доктор Гуд Атреттан, страница Лареттан, да, были двух колен, СМС. Это были сообщения Курдука, Кемелюстин. Она была, она, эми тут это на доктор Гуд, Билер доктор Гуд, была она Эрисенгит Бильсин, холовый один, это их будет, да. Были и другие полуди. Был рынду, или рехалду, инстаграм. Были страницы, или адитаннер, киренер, были тухта, радио, радио, нараттан. Кому надо было, он были карта не вердрин, адитаннер. Масына хахала была, генди, четинникте. Манды, он команды, как тебе спит, холура, он хачта, генди, камелю, генди. Он тонул, кенди, там были тут на киренер, страницы, или были киренер уже. Хамы, единер, холура, бедрение, постаннер. Джоннарга Таргаптра. Там, на каком случае, Дереми Волбутра. Она все говорила, что это Бильбет Магнергатан Атлахаманди Холаура. То где был Бильбет Магнерми Олжи интернет Тюкенербит адрес Тарулан Хэп. Был интернет Хайдут Уитигер, блин, любой Магнерми Киренгит интернетный кореохотен хэп или дир магнду левет магнду холовра. Ол же отзыв тарик кореоха хэп холовра. Джоннар тоханаллары битту, хоха битту енді. Бары түттен чоусы номері векелі қанада дене битте олады? Хакастан кәбігер түген етігер, холовра үйтар түген нәх болықтырыны почта аделенетігер тиенгет көрілгетігер қаятар дағаны тұтытына мистетігер ариян көрілгетігер дейін бағар. Бұл әлбіқ сұлшидер болады дейіптіра, бұл әмей тавар кәлем біріндір егер хоқ. Кетпетчі үппіттір дейінсі бар әкеде? Ол жүк үппіттір, ол жүк үмағалар болықтырын. Ол ең тұтытына бір-бір кәлемден әтек үппіттін бағарауыд. Онына әттін бір білген хайдан әрерден әтек қанады, бұлғам туыру қанады фишинговай сайттырден. Бұл сайттыры дейір болықа, бұл әме бір үрдің интернетіне албас, интернет төкіндер біт. Бұл білер сайт біт адрестарын, білер тіреттелер біт аттырғар, марын атанлар бір бұл көтін қолары олар атанлар. Олар аттықтырына, бұл еға қолығыра
Николай Николаевич, бүгін келем бейхайлы жеттабыккар мақтанабын, олы сұғырақан, әппетін әстәк, үләғатығар, әйі управлению ләхеттерігер барығытығар сетейлері бағарабын. Мақтал. Күрсе, қадері. Күндік әрәтшілер бейт, оттан хасын, әме бұ беремеге 12 час 15 минутаға әйгені көрерін, харсын үйеріққа аналлақ бері тақсыға, мен бері дәләғым Евгения Арьянова әйгені күтті болуға. Эфирге көрсе қадері.